Hafo hyla dynia, sé seo yn model rhan Ghrèin acin. Yn seo, sé seo yn talwf a sé seo yn Ghrèin. Ha gradji cho fader falwf sa hasin fo yn Ghrèin. A is hasin 93 miliwn mile i'r falwf fo Ghrèin. Ach, mae fasin y dol yn y rocket sy'n dol i'r falwf fo yn talwf. Mae fasin y dol hwys y sio. A is fasin y zoomig y hwyl cael y sio yn mach. Yn byd sy'n y ffeicin yn talwf yn sio a is y Ghrèin yn sio. No, yn byd sy'n y ffeicin yn talwf yn sio a is y Ghrèin yn sio. Wel, yn dŵ bi mi geisio gai, bi sy'n y gen of experiment, mi yin byg yn ho môr sy fyg yn talwf, is ho fader falwf sy fyg mae fa sy'n y zoomig ymach gen rhan Ghrèin. So hwyr sy'n ymach gyfer sy'n 93 miliwn mile i'r falwf o Ghrèin fo is hwyr sy'n yn ffestrachig fo yn model rhan Ghrèin acin. Agus inis ha ffeim acin y ffain ymach yn tras toes gen Ghrèin agus gen talw. Lysyn, han ffestrachig gawt sy'n lior sio. Yn tosioch ha sy'n y dologol gw y Ghrèin. Dwliac yn ciet neugit sy sia. Sio y Ghrèin, as chaniol ffeim acin eid genef chaniol ffeim acin i clachgych calculator son sio sgasau almar ha yn ciet miliwn kilometrin agos 93 miliwn mile. Agos sio yn tras toes. Han tras toes gen Ghrèin yn 1.4 miliwn kilometrin. Ond y björler son tras toes y diameter. Agos cwri mi yn data son y Ghrèin acin. Okay. Inis han ffestrachig acin son y Ghrèin agos haes acin ho fader falwf sa hasin fwn y Ghrèin. Nis hasin y ddolad asgyn yn liosio. Nis hasin y coiat son yn talw, earth an y björler. Yn ciet siesgit sy sia. Diameter tras toes yn y Gàidhlig. Da fili yik siach ciet is siesgit kilometrin is sin in tras toes gen talw. Nisht, chwr mi yn ffestrach y acin awn yn clar Excel. Agos yn nisht, fe mi sy'n y clach gydael sgwrdd Agos yn nisht, fe mi sy'n cerit urit yn ciet cyrgyt miliwn i'r rynig le 1.4 miliwn. Y gianaf 4,000 da ciet ochgyt sy sia. Agos yn nisht, fe mi sy'n cerit urit fe mi sy'n cerit urit 20,000 siachciet siesgit i'r rynig le 1.4 miliwn. Is han freckerst Njoni ping han freckerst aan de decimalen. So njoni ping 3 sia. Maar hij koeit de Ghrèin hij gewoon so has sy'n 30 coig millimeter. Sio y Ghrèin agos fasin y toas fasin ga toas is ha 40 centimeter y gatcher.
Agus le choréireach bha sin na gra so bha sin na gra an bíige 40 cm. Ach dé chumó sa bhí an talamh. Leis rialt choréireach bha sin na féin amach gun bíige 5 mm I gaiite. Agus am I dul sealtain ghaibh an talamh an drásta. Seo an talamh bha sin ga feichcin. Seo an talamh. Seo an Ghrèin agus seo an talamh. Na chael sin ingendoch. So an drásta hain bhí sin na thomas 40 metrin. Huas a sin is sin fad a bhí I Ghrèin. Is cuirí sin an talamh díreach a seo is bhí Ghrèin huas a sin. Hí mi sibh nuair a hasin sin sealah sin. Ok, so rain sin eilish. Bha sin na thomas seo ha seo 3 metrin I gaiite. So bha sin na dhéanamh bhó seo huas a gúna sin agus rain sin 40 metrin. Agus ha a Ghrèin huas a sit 40 metrin fábal bhuaine. Daar is ga feichcin. Ha gemacht dat fábal. So, ha seo an talamh, flanch talamh, agus ha sin I Ghrèin. Wow! So ma bhaus mention, ha Ghrèin cho fasgari. Wel, chaniel. Ha sin cho big bítoch, agus ha Ghrèin huas a shit. Chaniel, va mis is mention ke bia gemana saske. Ach, huir mi an frekker stinju.